Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini wan syatu pisten dan a ministeria fu moni afersi sa bigin nanga skoro sma di sa tron san wi e kari douane-expediteur. Dri dei wroko di psa de dan den sma di o go teki a skoro disi kisi pikin info fa sani don. Den sma disi sa abi a wroko fu knapu mindri den sma di e tyari sani kon ini a kondre nanga den sma di e seni sani gwe. Den sa abi sabi fu papira fu tyari sani kon ini a kondre, papira fu tyari sani go na doro nanga papira fu tyari sani go moro fara nanga owktu meki papira fu sani di e kon go ini a kondre noso gwe moro fara. A sori leki abra heri grontapu COVID e sutu ede kon na loktu a gi en. Ini Sranan owktu wi e si den sma di e kisi COVID e kon moro nanga moro. A ministeria fu Gosontu Afersi e aksi iniwan Sranan sma fu de na ai, fu sorgu tak' COVID no meki pikin na libisma leki te alata e meki pikin. Dan a ministeria fu Gosontu Afersi e gi iniwan Srananman a rai fu go teki a booster spoiti. Un sabi a ten ete di watra ben tanteri Brokopondo. Now granlanti bigin nanga a pai fu den sma dati di a watra kwineri tanteri fu di a alen ben kon tumsi furu ini a yari di don now baka. A wroko grupu, a komisi di presidenti Chandrikapersad ben poti, Ontwikkeling Brokopondo, poti en skowru na ondro fu meki a kon so fara tak' den moni disi e pai now. Owktu prani gronsma sa kisi moni fu di a watra weri den skin, so meki den kan bigin prani a gi en. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.